Good morning, apni khan sai ase Hornbill TV aro Hornbill TV viewers aro sob manu khan ke a happy blessed Sunday. Aji toh ekta khushi la khobor ase, kile koile Manipur la Imphal te thaka Naga students khan kun stranded ase, kile koile Imphal te violence thaka karne Nagaland government la initiative aro tate Assam Rifles logote mili kena aji taikhan Operation Kohima Calling itu koi kena la naam pra aji RIMS nohoile bi Manipur University nohoile bi Agriculture University la students khan kun kun ase taikhan ke wapas ani ase. To moikhan itya Hornbill TV khan itya Mao gate te ase aro moikhan itu la intezar kuri ase kote 10ta NST buses tate moikhan Hornbill TV pra first report kura time te 10ta NST buses thakise. Hoile itu piche te aro charta jaise, itu piche te duita aro Nagaland Police la convoy jai kena ase. To 14 buses with tate mahila unit bi ase, IR la unit bi ase. To takhan sob Imphal jai kena ase aro Assam Rifles la security convoy laga saath te takhan wapas ahibole ase. Ekta khushi la update dibo mon ja toh Imphal University nohoile bi Imphal te thaka Naga students khan toh Imphal pra toh ulai jaise aro takhan itya Kohima te wapas Nagaland te ahibole ase aro itu initiative thaka ase government la, Nagaland government la. Aro takhan pra kali Hornbill TV pra ekta report dia toh Senapati pra tate ekta issue ulaise kote 10ta NST buses with four security convoys, Nagaland Police la security convoys khan Senapati toki jabo parise, kile koile Manipur te itya Article 355 dhali kena ase. Article 355 to ekta state of emergency ase kote security, law and order disturbances to itya to Manipur government la hat te nai, central government la hat te ase. Itu karne itya to Indian Army ase ekta kun Manipur la security la clearance to lage. Tate ekta itu sob gondogol hoa karne tate Nagaland Police khan ekta clearance pa nai. Hoile bi Senapati te 10ta NST buses, tate Nagaland Police personnel, Mahila Unit 2, takhan to tate rukhi thakise. Aro around 2, 2:30 Assam Rifle Kohima laga security convoy ase Brigadier Beniwal logote. Brigadier Beniwal pra kowa toh Operation Kohima Calling toh ekta initiative ase Assam Rifle aro Nagaland government la kote takhan Manipur te hoile bi Imphal te Naga manu khan kiman phasi kena ase tate itu gondogol hoa karne takhan ke wapas ani bole. Brigadier Beniwal pra ekta kotha kura toh itu Operation Kohima Calling toh first toh takhan toh concentrate kuri ase students kun tate university te puri ase, medical university te puri ase, agriculture university te puri ase, itu khan ke first concentrate kuri ase. Itu piche te itu Operation Kohima Calling toh jari jai thakibo. Hoile bi second concentration toh takhan ama aro bacha khan ke kuribo koise. Ama aro bacha khan ke takhan rescue kura piche te tate mota Naga manu khan kiman stranded ase Manipur te, takhan ke wapas anibole la koshish te ase. Nagaland government pra bi initiative loi kena takhan bi pathaise, hoile bi yate Article 355 karne itya toh security clearances khan olop procedure khan toh olop alag hoi jaise. Hornbill TV khan pra kali Senapati jai kena itu pura report dise aro tate jani paise ki Senapati district la administration bi takhan bi nijor la manu khan ke wapas anibole la ekta koshish jari jai ase. To itya Hornbill TV khan Mao gate te ase aro moikhan thik Mao police station la bahar te ase aro moikhan update di thakibo. Itu moikhan la Naga students khan kitia wapas ahe. Aro ekta khushi la khobor ase ki students khan bi Hornbill TV ke phone kuri kena morom para rescue kuri dibi kowa toh finally moikhan la Nagaland government khan bi takhan pra ekta initiative loi kena takhan bi itya toh operation shuru kurise. Aro tate Brigadier Beniwal pra kowa la hisab te tai pra kowa, apni khan kiman manu ase, kiman Naga manu khan Manipur te phasi kena ase, Imphal te phasi kena ase, takhan ke SMS kuribi koise. Kile koile Manipur te toh itya toh internet suspend hoi kena ase, aro central government khan pra hukum nidia tok Manipur te toh itya internet nathakibo. Itu karne SMS pra helpline numbers di kena ase, tate charta locations di kena ase. To itu khan sob jaga te Naga manu khan kiman phasi kena ase Imphal te, nohoile bi alag alag districts khan te, itu charta locations te punchise koile Indian Army khan pra apni khan ke security provide kuribo, bhat bi di dibo, aro wapas safely punchai dibo. Itue nohoi kena Assam Rifles pra itu bi koise ki moikhan sob manu eki bhai, dada, buini, ek didi nishina ekta ase. To itu violence to khotom hobo lage. Aro moikhan Naga manu khan sob bi Moikhan la students la upor te, nohoile bi moikhan la thaka Naga manu khan la upor te bi ekta kotha kuribo mon ja toh, etu violence toh hosa la bi khotom hobo lage. Kile koile normal life sob affect hoi ase. Hoile bi ekta aro remind kuri dibo ki, yes, our Naga students are coming back today. Aro aji Sunday. To aji 4 baji nishna, 4 baji adha nishna te Imphal ba ulaise. Aro takhan 14 NST buses, along with Assam Rifles convoy, along with Nagaland Police security personals khan ekta convoy kurina aibo koi ase. Kile ena hua to, kile army khan ba Nagaland Police khan ke ena security clearance nidia to, kile koile Nagaland Police khan la convoy khan bi jaile tate mistaken identity ba kiba gondogol huile responsible hubo mon nai, itu karne army pra kwa do takhan risk luo mon thaka nai, itu karne Assam Rifles la ekta clearance to lagise, army la clearance lagise, hoile bi sob hui jaise, aro ekta intezar kuri ase moikhan la Naga students Manipur ba Imphal ba aibole thaka to, to sai thakibi Hornbill TV.